Well, kuht in kuh in tari ahkfahsrye program lasr lasr inge. Met liki fahsr nuh met uh, nga luhngse oraclah puhsren ahkkahlwemye nuh sin mwet sruhmuhn lasr uh, Deacon, Pastor, Deaconesses, ac kowos suc ma srackna ke pacl se. In pwacye siyuck in tari Sunday school lasr uh, ac sang liki Minister Joseph, kuh in oraclah sie opening remark. Kalweni, pacl an kuh in kaksakihn God ke pacl wo ma el nuh sesr kuh in oraclah finsrak luhn mwet kol luhn Sunday school. Kihsrihk, kuh in pacl se. Ngan kuh in akihlen mwet sruhmuhn lasr uh, Deacon, Pastor, Deaconess, kowos nuh kwewa in mwet kol, ac sie pacl lowos an kuh in wi finsrak se ma oasr. Tuhkweni lasr uh, ao se inge uh, oacna ke kowos liye, fihl mahtuh sihk kowos ahkkahlwemye, wacngihn ma sasuc ma usrnguck lowos uh, finsrak yohk luhn mwet kol luhn Leum se inge pa in oasr pacl se ma elos in kuh in pihsacn ma elos liki ke ao Sunday school lalos ke pacl lalos ke. Na pa inge mihsenge uh, finsrak se ingacn pa inge, se muh, oasr na ma se luo ke sun, se, mwet mahtuh nina pahpah, mwet kol lasr uh, lihksreni lohng nuh kac, in kuh in kahsrwe kuht, mwet kol nuh ke oruh lasr ke mihsenge. Fin oasr kuhtwena elyah kuh comment lom nuh kac, se ke kuht kuh in sruhmuhn nuh sesr ke kahsrwe kuht ke lasr ke level mahtuh lasr ke tulos. Sahp pa inge srao, pa inge kuht kuloh ma tuh nuh kwewa suc ma liye kuht luhn kuht wi finsrak se ma luhn mwet kol lowos ke level sahflah. Ke pa inge srao kuloh. Kuloh ke srao se. Tomos ingacn pa oswaclah luo singucul nahtuhl Jacob, suc ac pahngpahng nuhtin Israel. Jacob el luhngse Rachel, yohk lal Leah, tuhsruhk wacngihnlac nuhtuhl Rachel. God El lohng pruhe lal Leah, ac sang tuhlihk nahtuhl, Reuben, Simeon, Levi, Judah. Apun ke met nahtuhl Jacob ac Leah. Kalmeyac pa ke sie wen, pa tuhkuh Joseph ah, pa orek lutlut nuh Egypt. Oasr tahfonglac yohk se luhk, pwacnwacng Egypt ac usri wal, ac fah fihliyac. Enenuh sruhf luhk, ac lotwelah ke mwe na, ma ke srihpen lalos. Nahsrlon Jacob ac Leah, nga Levi, suhpwacr pa lasr uh. Nga tahk tolu, nga ac Simeon ac Leah ke mukul ahkmas, yohk Leah mukul nuh kwewa we. Ke srihpac se inge, God El sang sie wi nuh sel Jacob, nuh sin tuhlihk nahtuhl Levi, fahsr muhtwacn lasr in siti Israel. Tuhsruhktuh ke srihpen ma na utuck nuh sihk inge, pwacnwacng God El kihsen tuh mwet tol fuhlwact kuh pris luhn muhtahl, kuh tempuhl luhn God nuh kwewa. Sruhf lal Levi, suc pahngpahng Levi, pa kahlwem ke Moses, Aaron. Orekma luhn Levi. Levi pa karihngihn orekma luhn tempuhl luhn God nuh kwewa. Oruh Judah, ma pa kahkos lal Leah ac Jacob. Kalmen Judah pa oaksah, pa wolacna tamuhlwel wiyacsr, suc inen pa Joseph. Tamuhlwel wiyacsr pwacye liki kuh sislah luhn lohf se, luhn misac. Tuh nuhnkuh an, kuhkakihnuhlacng nuh sin mwet Ishmael. Kuloh ke soko luhn Sunday school lasr uh. Ninac kiyacl el pa Leah, muhtwacn kuhlwacnsap lal Rachel, inelos pa Dan ac Naphtali. Kuht lwelah se lal Jacob, ninac kiyacl pa Leah, muhtwacn kuhlwacnsap se lal Rachel. Ma kuht eis tuh Anani pa kuh srihpac se lal kuh in oruh nuh sin pa inge ituckyang ke se inge pacl nuh ke Joshua pa kacl Samson, ituckyang ke fin acn luhn Esau, Esau pa wen ahkosr lal Jacob. Kiyacl pa Bilhah, muhtwacn kuhlwacnsap lal Rachel, oasr wen ahkosr nahtuhl. Kalmacn el pa oacna nuh sin tahmtahel lal. Pa kahlwem ke Pahpah tuhmwacl el ahkinsewowoyacl. Kahs luhn God el fahk nwe kiyuhk ke lal Naphtali. Pa kahlwem ke kuloh ma sie el forfor ac oruh tilac el muhta facluh. Sie wi pwempwem lal Naphtali pa Barak. Tukun tuhlihk mukul luo inge, oasr tuhlihk mukul luo tohkohlos, ninac kiyacl pa Zilpah, muhtwacn kuhlwacnsap lal Leah, elos pa ninac Asher. Ac pa mahtuh itkohsr lal Jacob, ac ninac kiyuhk pa Zilpah, mwet kuhlwacnsap lal Leah. Oasr tuhlihk mukul se ma srihk liki ah, inel pa Asher. Nga mwet pahluh se lal Tohkohsrah David, kalmacn inek pa Woiyac. Oasr tuhlihk itkohsr luhk, inelos pa Ziphon, Haggi, Shuni, Ezbon, Eri, Arodi, ac Areli. Na sruhf luhk uh etweyuck kac pa mwet mweun kuh warriors ma mweuni mwet Canaan ac sruokyac fihlin wuhlweacng se. Sie mwet pwengpweng ke sruhf luhk, tuhkuh ke sruhf luhk uh pa mwet pahluh Elijah. Nga pa Asher, nga pa alkosr nahtuhl Jacob sin Zilpah. Kalmacn inek pa Nguhn kuh Insewowo. Oasr tuhlihk mukul ahkosr ac tuhlihk muhtwacn se pa nuhnuhtik. Ac elos pa Imnah, Ishvah, Ishvi, Beriah, ac Serah. Sramsram ke kuh ahkkahlwemye lah ma ke tiac sulaclah kuhtwena mwet, sulaclah mwet elan ahkinsewowoye. Nga tuhkuh ke sucu ah, el ahkmihsye ac ahkinsewowoye. Sifilpac mihsenge soko ma. Jacob suc tuhlihk tolu, mukul luo ac muhtwacn se. Inelos pa Issachar, Zebulun, ac Dinah. Kais tuhlihk itkohsr ma luhn nahtuhl Leah. Issachar el ahkkahlwemye Jacob, el ahklimekohsr nahtuhl Leah. Leah, God el topuk pruhe luhn Leah, el sifilpac tuhlac, oacna nuh sel Jacob, wen se ahklimekohsr. Leah el fahk, God el ase nuh sihk sie ma lele, mweyen nga sang muhtuhn kuhlwacnsap luhk nuh sin mukul tuhmuhk. Ohinge el sang inen Issachar. Issachar el elos kuhtuh ke fokoko, mukul nuh kwewa in sruhk in srufacl Issachar uh, ahluhkwelah elos mwet pwengpweng, elos mwet moul pwengpweng, fahsruh nuh ke weluhl tohnahtin. Kowos Zebulun, ahkwoye mihsenge Jacob ac Leah. Nga ke sruf 12 ah, tuhlihk luo tohnahtin, ahktawe fokoko, in karihngihn ahkfuhlwact. Pacl se ma motko ah, nga wi inmahsrlon pa 12 ma Joshua suhpwacr Jericho. Pacl se ma motko ah, nga pa wi utyak met ah, sruf luhk suc sasuc luhk ke, ke pacl luhk, ke kaksakihn God ke moul luhk. Reuben, Simeon, Levi, Judah, Issachar, ac Zebulun. Ke srihpac kowos in tuhlihk mukul yuc, Simeon ac Levi, som ac orwaclah mukul lwen kacl, ac nuh ke sruhmuhn Genesis 44. God El esam pruhe lal Rachel, ac pahkotwen nuh sel, ac sang inen tuhlihk mukul luo nahtuhl, inelos pa Joseph ac Benjamin. Met liki acn Israel ah tuhkuh, ahsnel elos wolacna luo nuh sel Joseph. Joseph el tuh fahk, God El oruh ma nuh kwewa, ac sucu luhn pahpah tuhmuhk nuh kwewa. Joseph el sang mwet inen mwet se met nahtuhl ah, ma nuh se suc ma el oran muhlkuhnlah. Joseph el oacyacpac fahk, God El ase tuhlihk nuhtin in acn ma ongaiyac wi. El sang inen mwet se ahkluo nahtuhl ah, ac se tuhlihk ke ma inge. Oacpacna tuhkuh Joseph ac Jacob. Rufok mihsenge ke mwe acn suc ma orekmakihn nuhrohsr. Tohkohsrah se met luhn Israel, ma ke sruhf luhk, suc ma kahto tohkohsrah. Kena, eh?